Omuroberi kubwatia tubwati getango ky'emyaka igo nabo kurigerirwa n'ebigori byonse. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Butambe kero koigure kinane kyo ni gobono ko kumanya chinsa chabere chinsa cyo guchaka rituko usenga bono lisa sengo chirire kuruka nande tochake rituko oriya wakire buya omancho murigereria ogetembe television nane ngo sabo kwabera ase engenjo yokonyorwa chitagekani komi igoro ye chinse komi nebere chabono mambi kirobono twasoira ese omorobere iga bwetwani yagetembe asenjera ayabene kigima asengo kwarigania asenjera engekirano erinde onyare koba nainje goika ekero turacheko yokora kose goika chinsa enye cha mambia kora kumanyanga ni gonda chake nari atekire naboigo nararia se gazeti cheri tukeriga aria rero ne ekero turachiko chirigereria nere saumienda na nento chugutwara mugenega ase studio kero togendete konyago konyoringa uburuiro boiga bwa cervical cancer kose cancer yoruiboro nigo togenderete konyago wake koko kose konyago kumanya abantu igoro yoburuiro boiga erinde tonyare gwetanga kose tonyare gutanga abasubati boito kurwase oburuiro boiga bwa cancer yoruiboro igo ntochigutwara omugeni gorachi gukwanira engane hiyo nande nigo turatwara umugeni muswatiri tukoria rero ekero bono umutinyi iga o January ore umutinyi bokumanyana igoro y'oburuiro boiga nabo igo okoriga chinchira cyo kogendera ko butanga ase ense yaito ya Kenya koroiga soro kongorwa kusiense ya Kenya orogongorwa Africa yonse nabo igo okorwa ase ense ngima no wate eribagaria bene ryo gusanga nainche ase omuroberi iga rituko ria rero omancho morigere nare ngaiga chenga nigatagete koboka na inche kiguma ochakire wake sime bono mapema korende igongo kumanyanga nigorandikire eliuko kendiga skirioga netiko changa gochaiga se studio lika ujumbe yawo enyenge oitera se nambe yo 0726 44 73 67 manyire tari awo chinsema chiri okorwa na boigo ekirenga kya ongere kigose ninki oganeti gosanga na inche gochaiga ase studio ro manyi omwancho omorigereria ase nchera yabene nande ngoiroranga karibu sana eritariane Matilda Obaigwa ekero bono ngochaka na maya gose aria abeire kawateka nigo bono ngochaka korwa ase county ya Kisii ekero bono abanyanyimbo bachakire gose bagenderete gukora obutuki kubwatekana negekorwa kyomong'ina oyomo obwate ose aserieta Yovensia Nyasuguta obwate emiaka 52 korwa ase kenyoro keri kya Nyandiba egotokeme ye ward ya Monyerero ase ward ase ebunge ya Kitutu Chache North ekero omong'ina oyo bono anyarete gokorerwa egekorwa gose ebikorwa bitarenge bya maskani nabo igo kobetwa egento ekioge goika gosiria obugima bwayo omong'ina oyo nigo anyarete gokorerwa obosaria nabo igo nagosangano n'abantu batamanyiri ekero bono amate yabo genderete koboria obokonyi korwa ase abarai nabo igo ase ebyombe ao ebyo bikonekia gose bikorigereria bigokora obotuki musekeito Daniel Ontiri natarete ase chinsemecho nagotobera orobotiro na rokobwatia nase kenyero kia Nyandiba imeye ward ya Monyero ase county ya Kisii na mayenda nigabwatetense omugasorera ase nkeiga kubwatekana no gukwa kumong'ina Yovensia Nyasuguta w'emyaka 53 yoro motakano kuri mwaka w'eri mwemo chimikyanda 93 nyegosira nigo egotebekana aocheretwe n'abantu batamanyire abo babonete nagosoa ase nyumba ya chingaki cha botuko bakamukorera ebikore by'ubusuku no mweryo bakamubeta egentegetu kumwirira gosirio bwemo bwa chingaki amenyogeti gwase nyegitari elio konyoro bowenia na kirete mwana igansogete gochie moino ingwakirwe siminga babu mino okure
ina kiakwa inkweresu igu bunakore gocha inkorigi inkominyoka gocha ntwe twete ng'ana ebibago biakora kibiamoita ekero togoikaga iga tokonyora ng'ana baitire naende agakorerwa amang'ana y'obosuku abaminto omong'ina oyo baba oyo omenyire ase obororo obonene abo bamumaete oeteire amang'ana amakong'u gotira tari mwonda agachire iga agachire ande outererwa iga asaregete ekero ngokwana igo nabo mokomanya asaregete tagachire mochi agaetiri arwarete agaetiri amache rioka bono onde tayoka moganiri abamenya baiga nigo bagikeria egekore kigana ebinde bingabune bigana mune ebyobounereria ebyabere bikoenekigwa aiga nyandiba nabyaombigwa n'abateneri b'oborendi abo babarage ebyara ase obworo ase emeremo yabo nabo tokwebori ng'aigo nyandiba atari Kenya nyinki gekogera ring'ana ribe rikoba abanto baito bagoitu bakwa naende abanto bande mbakwete kera aiga ase chikawa kende tikiaba omonto naroka rendire chikawa keraga agaitwa kende tikebete mosubati narogoro kumokeira iga amwe omong'ina onyasuguta moinabu agaitwa kende tikebete bono twale koboria serikali egente kengeri gochikoba enaro abanto baitu kende ngekoba baboria obotuki bwaime gokorwa eria bakagerwa abaimukeri bw'egetambo kere getindi kiri chiko ibaga gagitware gokonywa ibaga ati abana bane abachukuru mwari gotorerera motoe kinde tori turasukia amatuko nani amogoto ng'enta nkuru bateregete seni kia getembe kurega nyandiba imeye wodi ya Munyerero ase bunge ya Kitutu chache North ime kaunti ya Kisii leterene nguruko Daniel Untiri Chisegi ime yechi kanisa na chirochio chaviri chikone kiwase amatuka mange aiga ase orogongo rwa Gusii bono ngokoira goika ekanisa y'omosege ya eki Adventista gose kanisa ya SDA eyo gotoka district ya Itirio ebunge ya Bonchari aiga ase county ya Kisii ekero bono rituko ria Jumamosi engusanano entindi yanyarete konekiwa ase ekanisa iyo ayaiga niga enegetigwe magiga y'abakristo gose kati y'abakristo bari barenge ase kanisa iyo ritukerio banyarete komutanga oyo renge omorandia gose omopasta tabasa kogenderera gose tabasa kubarandiria ritukerio kobwatekana nechi sababu chiri bakoeneke gose banyarete koerera nigo bono bamuganetie anyare gotiga korania nabo igose bagoteba abarai bande banyare kurusigwa ebirogo nanene muno omorandio yo tabasa gutwara ribaga ase ekanisa iyo anko Dipon asanya umusekeito korwa ase chinseme chicha Bonchari atoborete oroboti oro asenchera irengi kirano keyuma omorisio njangu no yominto barangeria oyore korandi atoma gocho korkutwas waro ekere bamurangari gocha bamoeresa nabwate problem yaye korwasa arenge gokore gasi Mombasa ekere bamoeresa oruo batebinga oikara ndi tukoria rero nigo riarenge rituko ria Jumamosi chingaki ababwatani bekanisa ya Omosege SDM barorekanete n'eng'usanano gati yabo chingaki omorandia otometio gocharo kurende ritukerio gati yababwatani bekanisa ywe beatananete na gokana tabasa gotenena kurandia kurinde kero togosanga nababwatani abwe nigo bakoereranga nigo bamokagerete omorandio yue gotwara chimbwa chitari chingiya ekibono chiro cyo chiabairete barabwe komokania tabasa gotena asoko baranderia 2023 tukarorese yiye ngane rujira ngo murisio mutangani kanise tukateba nga yaye goika tuisaranse muri kanisa tukwane tukalikari rube tukamurikari rube ya reconciliation abantu bose tuisaranse tukwane bo chando yoere kuri kanisa tukamurika tukamutomera akanga tata ka reconciliation tukalikari rube kuche conference tukatema ministerio yo pastor Migenda na pastor Paul kiyaga manyakero goito tukabasaba marubare tukarangeri utwe tukagende conference tukaikaranza ketuisaranza tukakwana akarangeri weiche tukwane amangana ya conference akanga gocha nonya nabo kubwatekana n'oburayi burase kanisa ye gani gobana gati y'ababwatani be kanisa ywe bakwe murungania December 24 ena nyore tango sabi buri rube jono mosiriki ngotebi ngogenda gesonso oyongire tetayo konyora chisamoni chiri nyomba gatebu nga Tuesday ingende gesonso
ekena agenda gesonso to chikobori mwana ninki era ni gata to reconciliation ogo ikanande konyala chisamo ntire nyumba 30 minutes ngata tagete reconciliation ito tagete abeire go over threatened for many times na iru gesonso 5 times ngoso erwa no muskari oyo tete ko ndasumla raicha asetaro yeye maseyemo kurwa chinyomba choburaria kurigia abatenaniri bekanisa ywe nigo bakorera nga gati yabaiga bakoreta obosoku ase kanisa nigo baumerere toborai chinga kichiabo kichiarete korindeti batageti korwaroro twatwarira obokongu ase bono egochikobo mwakoyomo nimetinyebere korumurai orengo okoruku onchangu aruseti guborai bono tachiti gwancherananga oborai bwairu omuntu onde nangete akagenda n'ebintu bya kanisa akanga koru handing over na konjangu kire pastor atenya jake gukwana ogocha bosibwaye okongonte ebiro gokurumaye gogocha bakabosiari okongonte mesa nande mesa era libo siari pulpit okubwata ogatena aturi korandi aye no munyaka omuchando ogora asa abantu batatu bose babere babugete ngana buba bwenerete ko babarai bukase kanisa eye bamanyete ng'onyemba iyo kende nkeyo kebwenerete kogenderera ekero barusi bwase oborai bachira ase chinka chiabo beyataranire korwa ase kanisa baberiro barorire ng'a kende nkeri kegochenji bono bairanire ase kanisa nigo bayete nyameni nonya nabo engane yeganigo yabeire asege kegetambe goikera barabwe kubatana na gotaba ababwatani bekanisa ywe bono musirigo is not a member of our church musirigo igarusitibwe getabu gie kanisa because of so many atrocities yakora igaru muibu chinsiaga omuibu matoke akobwatu irupoli bono tokaruru yotakoba morai ngotosariria rietarie kanisa togateba yaya ebod senso iru mara sita bono ntoko mokonya tigagenda achikoire na bia kumbe iba gakoende irigi igagenderete bona riachire atete kuoge kanisa ng'anto sasima bono buna begeno bekanisa ywe nigo bono bakumeretie engane yeiga no igoto ichanete ng'aki echine chinga kichiomoeri chigoikerani bobo bani bolibo kwanira ase buko bono igotware gosaba ng'a Nyasaye akonye kanisa eye yaito y'omasege ekiagera ekanisa igekorukwa ase erieta ria Nyasaye igo togokora egasi egwiki engima twataka togenda ase ekanisa tosasime nobotoereru totere chinkoro chiito chibe n'omorembe ekiagera twachira ase enyumba y'omonene bono aywo naro tokometi nkigiacheire ekanisa eye y'omasege igo twari gusaba noe ninwe abantu bamiti mutosabirani kuripoteri getaseni kiago kiagatembe kuroiga ase bunge ya bonchari gotoke kaunti ya Kisii litinane inkoro kwa Dipon Asanya Director ni gakombole nga ekera abantu bakomana inchira bune abakristo mbali bakorandirirwa ekero asekero neki abantu bakorusania ase gitabu gie kanisa ayo na aria agati yari agenderete kwene kyose chisegi chiri chigenderete ase obo kristo uska obosio ni gobono amateyemo kurwa ase kenyoro kiari ombati eyo egotoka umugonjoro ase ebunge ya Kitutu Masaba me e county ya Nyamira bono ekoboria obokonye magega yomugaka abwengeyo manyikanete buna Dominic Momanyi koba omoroire kurwa omwaka bwechiri bubere na mewansa 15 eyo onyare tukogwa kurwa mutegoro nabo igokobuneka egete kie omugongoye bono omugaka oyo iga nigo abwate omwana oye obwate miaka 13 oyo berega kumurinda ekero asekero oika tariko genda ase skuru ekiagera mamu wabo nigo anyarete kong'anya nabo igo kumutiga n'omugaka oyo anyare kumurinda musakito Daniel Ontiri natobwerete naine oroboti oro asinjira eng'ekerano kegima ebirama mbibise tamange nase kenyero kiari ombati ekyo kegotoka omugonchoro ase wodi ya Kemera imiye bunge ya Kitutu Masaba imiye county ya Nyamira chinga kitwikirana ase nkeiga nigo tomira omwana nyawoke imuruke litali lyekene yogosome kirasi kya gatano na limo na nigale we myaka 13
kagendrete nemiremo yenka iyo hasare yabere ya botambe unanonye liarenge tichiremo chingaki aborokigwa bubwenete gotoka ase skuru mamu mwabo mwana iga nigo hatamete nakamotiga karomoke ikibono kimubeteretie kolenda ise oyure omurwire ase gitanda namatuka mange libaga liogosoa ekirasi nigo eyire miremo agokora tatu mwabo Dominic Mumanyi nigo agwete kuru omoteguro mwaka w'ekiri 2015 akabuto kegete kyomogongo naka korire gasi yokubika chingori emete igoro nakarangiriri ung'ani nchubika omotengori nkaimuke ngakieyemo nkatebura tochikorundi epigipigi ninchu tubikira omotengori motoyo nkachikobeka igore ngase stima tonyo yerie togwire stima nkarina igoro keranari na igoro nkatira muna naika igoro irinta itekorusio koboko ntarire gesabo natirire to motoyo nengori gotira engori nari gotirira mono nkaikanga feri na kugo feri abatu arenge na barabunsaria oyo omuntu atenine nero ntarire tengori eria babiri bako na kugamba bono ngaikeguru chinguru chikabutuka una chinguru chiabutuka abantu baria ogo batamete bagatama guchirogoro tugatigara noyomo nuyo yomo nera agatama ngabata inkonye bagatama nkagunse naringwete nsenga chaka gukura ngabata irusie goti mongembeo bakaira na baki una bangembeo bagakora bagangora first aid insabo bakarete gari bakangira nyagitari bosonga aria kwende kisi teaching and referral gari bagandrop agasiberwa chichuma nanigo hara segetanda asemieke 10 yaitire na tabwatio ndewensio komokonya kugenda noyene clinic nirio teria nigagoteba ari kumuruma nanigo rigosokia maira tari gwanja kwane korara borera asege gikakie miaka 10 na harari rumurugi ganta metakatebi ne gasi enkongu lakini nya sound ndira asije ikiriga na ande ya sawa mentiro mwana oyo ne chinguru na basamaria bayambare bankonyire gocha na barabutindi goteba nga mbebe mbali baratenenire na inje bakana ikirega iga omenta bonani go erigetie hase kiombe kibomenyete no borema wikekero tokogende mbe otaranyora nonye netongoro kumwirira kogendera komenya no butaka no mukyoe bugoikira barayi kurwase county ya Nyamira nigo boigo tuomeire nabwate vision ingi yarakini gaikagate kabere okolino mutegoro kugasarie vision iri yane uboria gokonywa nonde wensi uyo bwatomoyo bugwancha nubure barayi kurwase county ya Nyamira boigo wesokia elio koine kebuna bamokonyire kurwa igasare antu baito batemira se bakonyara ono bakorango yatusabe boire tumechoka ono na inchendoranga gaki uyo bwate enkorengiya gaki nabo gosiboka tari kwanja kwane abaminto kurara n'iki cyuma kirenda gatigati yo mbuto gataikase ambiri kokoti gati ika kenyo kuno mbuto gete no cyuma kire cyanyarire kirenda gatigati cyantemire gaki uyo bwata mabira none clinic na kite 2015 mutinyo komina linchite ryo mwaelio safari mbiri na gutacho nkurubirege seni kyagetembe kurega se county Nyamira literane nguruko Daniel untiri Ekero asekero nigo bono abatakano konyoranga obabo chandika gose bakonyora amakongo ao ekero obabeire gose basoire ase ensemeyo bono Happiness Nyamoita korwa ase chinsemo chake jauri ime yebunge ya Borabu ime iye county ya Nyamira nigo bono abere oyo bwango iga koerera ime chanderi abere kawetera una omotakano korwa ase chinseme chiakorwa nigo atebire yabeire obokongo bonene ukini abana bae naboigo koba chisemi korende abate ekyao akwegokeria ekero bono umwana oye oyokora matemu iye kirasi gikomina kabere yo mwaka eta anyara gokoria buya musakito polka pokara narenge chinseme cho nande nere ore na mange ngoi kaga igas chinseme chiga chia kijauri ejijugo tukemeyo wadiga ya Nyansiongo asito kumena amono musbati Happiness Nyamoita gakwerera enchera atigitwe buna omutakanwa agachandwa gwikaga chaka kwemenyera bweka ase
akinera obokong'u osomia abana baye. Bagachaka muna nebitina kuru nyomba rende bagacha baganseli kurwa uono 2012 nonde gakijauri nabona atemire obumugo gukora chi contract migundo y'abantu natora none cha nanyora nkenge n'umuntu nuyiga nero chonsire iga nanyora nakandi school fees na kurire egikirerete goikasayiga n'omwana oye asereta Silva Kerubo oyokore byaso gotema ku mwako yiga oeta asamatemo onene yekrasi kirigi 12 na kwenyorera a grade ekiobono kirasi kunyara kabuge kumukonya kwenda ase university. Nimekuwa struggle sana na kufukuzwa school fees na kuja nakaa nyumbani, but hata nikirudi bado natia bidii, I don't give up, naongeza bidii na at last nimescore B- and I'm happy. Nenda kujoin nifanye teaching. Nyamoita boigo nigo aereire na injira abere gagokonya muna basamaria baya abo bamukonyere gosomya omwana oyo iga oika okurire eskuru yaye. Janet Nyaira niyo mubwa bali bagendere ko bakomukonya Nyamoita gakwerere injira amukonyire na boigo kubatu kugusegeta gochiase abasubati balia bagwetera yanga buna yiga gotakwa omoyo ikanyorekana bono ng'a igikorote Nyamoita abegete yokorubwoya na inche gikorote kinake bekire natwarete a domestic issue ikagera na inche nkarumwane twasinda aruchi ase abantu especially the ladies bali bakonyora challenges kurwa ase chinywomo. They should never be discouraged na wonta ete goteba igo ni nanchite kurarwa example engukwanira nda abana abaisike ninganchite kwakwana nabate you see inche no moiseke naringi bono muruche muna mari echichigo chachiaburukana lakini egento gitagechi win your lifetime ni mirimo ya iri ogokora witira soko soma kwao. You are a very important person. Negento boigo musubati Nyamoita agendere ko bwagusingirira na kubwatoka oboseme bwaye gochase abatakanwa tekene nenda tebyo omuntu urambwikane munanjuta bwatia sa okore kwirende tabasa korangi yekebarua nensi nimono na bagokora onyora nkenge ka kuira teri korokana nga tabwati plan yo gosomya omwana no mwalimu nuire no 500 na bagokorora mabira na kimo iguri onarengerete gosomya omwana neli atabwati sosi buyayo boigo abamate baye nigo bagokeri gitambukiro cy'umwana yiga gokoria buya egento bono bagendere ko bakuyisabira eyamategeka elio egendererie asa matuko ale bosio nyugwete bya sana because musubati goberega go struggle sana gakurigiria abana baye elinde banyore school fees umwana yo itirengo na university tukumusabira nyasaga gokonya nyore chibese yo ramo konye akoromokia elinda nyare ko bagakogenderera acha gokonya mamu mwabo bono Silva Kerubo niganyorire omogoko magayo gwetere mechande menge asokorie gasomo kuri no gosemerenga asa matukare bosio mbachi kunyara kwa bakonyora musasoko asenke yiga ginko reporter getaseni kya uwanje kya Gatembe kurasi nseme chiga chia Kijauri yugo tukemeye wadi ya Nyansiongo ebunga ya Borawime ya kaunti ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara Ende gotigara ime ye kaunti ya Nyamira nigo bono ya matemo yo mogaka Zablon Mayaka Ondieki bono ekenderete kurwa okoboria magega yo mwana obo oyoro musae konyara kubura kurwa litukoria Jumamosi oikera alero ya mateyo nigo yatebire mumuroyo ase erieta omanyekanete muna Lamek Mayaka nigo anyarete gosoka chinsa nye chapotuko litukerio ria Jumamosi ekera bono agotebekana nigabeire kare umurai gose batenenderete ekiombe kyokorigereria obochori gose abasae baria barachigwa kachikura omwaka wobochori omwaka bwechiri bubere 2025 bono buna omorikeito fatiga December gotomanya nigo bono ya mateyo ere no moichano omonene nabo igo kero bagenderete kuboria nga abarai gose abanyanyimbo banyare gwesoanani erikone kinga omwana yobo otokire ase are amate eyo nigere na maborio amange ase umwana obo abererete gwikira bono eng'ana batamanyeti gose nigo abisire gose nigo aborete buna akwerera Lea Mayaka Lea Mayaka Lamek ni brother yani Lamek yigite nyumba saa ina akanga kerezi ni kwanza saa mbili angante bwarale ngamteya tindara
agante turara bono njira ndi guti amuteisaba ngamuganya baisa ine wishi ngarai kangana ngamugore gitaga so agante ngosoka ndi nayo kamutejo ngosoka bono butuko na ndo tukoira nasanga agante yanga soka lakini abo mokorara tumira ne mambi nurara tumira ne mambi ne meeting ingo kinyamira bono mboga kisande irende ngamuganya nkamanya baisa 12 omwana wikire ngati kumanya saa moto saa 2 timoroji saa 3 saa 7 utakira saa 8 bono lingo nyora chisimi ngwake nyechi namba chingene ngoboli ngaira mekia kubateno nje timoroji nerenganyite Kurengana na tatu mwabo Lamek aserieta Zabron Ondieki nego atumanya muna nego abekire oroboti ase ebituo aho byabanyanyimbo kurende wikabono umwano yetaramanyikana ase abererete tinda iriga no mpaka maono mambi bwakiga ntamuroji na bugene na yaya genda polisi kwerende police post Marara na ripoti ororo ai kororo na chanyamaya naenda polisi kiga bunoro na ripoti bona muanga twamuanga yaya bone ento kora bana bamu abo badenga yaya bone to kogenda paka Nyamira esa ichiete no turajya ripoti na tuachire gabon igo bato advisinga mbagenderete uchunguzi naende mbagendete kurigia barorenga ngaki umwana yakonyorekana ukogani bwaito tukurira esirikali yaitenyare gotokonya etubwatisie umwana uyu n'umwana omoke mambi aje gotokonya ripoti itanyara usento morore gabasima yakobona kusaba kwane ngolinga morore na maiso na dagete morore gakina maiso oina umwana ngeliso lyana ndigereti kamuranja Kurwase ensemo yende nigo ekiombe kia agenda 2027 bakoragwa ne Radio Ombagi nigo atebire babwate egeikaro amuna Lamek mayaka obutuko obwo bwa Jumamosi asomogobani oyomo imeye county ya Nyamira erio koroberia okorobekana okwo gwakageire koba rero Jumatatu asomuchie omonene onyamira bakwemurunganiria obokoreri obobekorwase serikali ye county ya Nyamira Marieta nkoro Ombagi omurai wekombeke ya agenda 27 ubusiburi bwokora mandamano eburase constitution ne twanchirete ekero tutaisanegeti na kiri serikali yokora tokora mandamano ekero tugutishiwa n'abantu bari serikali ekyo nikiorogere kyobura yobobe Nonye nigo ekiombe ekeiga nigo bakagerete buna nigo Lameki abwatire engana babwatukire egekuro egetindi buna onye tarigo chikobwatokwa oika chinsa isano nemo chobotuko bwa rero nigo barache kuimokia egetambokero egetindi remains that till today midnight if this guy is not produced we are going to give our direction tomorrow at 9. Chingaki echecho barutire chinsase chintindi ochase abantu gete korwase serikali ye county ya Nyamira buna nabwo indake baikiranetie egekorwa ekyo yokomobwata Lameki Asamarieta Clinton Rira no murainde oyo mobase agenda 27 abantu bagavana mbamanyeta asumu muro yali egavana ne maita asumu muro yali. We have been having meetings na inde Lameki ototebiringa na wate crucial information igoro ye governor. Kingo reporter ya Getembe kurwase bunge ya West Mugirange kutoka imeye county ya Nyamira Jeffat Gadi Gesemba negati ya siasa eriegenderete nigo bono ekiombe kirikyo bochori ne chimbebe kia IEBC bono kirachie kobekwamo amatuko are bosio gose ase gikage tarie getambe ayo magega yomurai wense kobwatoka amalieta kianda ya balia barachi gochora abarai gose barachi kobera ase kiombe kiri kyokubaringoria nabo igoko bachora abarai gose aba commissioner ase kiombe kyo kia IEBC musakito wa mangana age siasa Aaron Ototo naire ore Norbert Yora Sinchira engikirano
Miroberio yokorosi gwangwe kiumbe kyogwakia chikura na chimbebe gya IEBC bono nigo yanekiwe guchaka bwikirano aya magiga yomuraibu wense musikebire Ruto gochora abandu kienda gochiase kamati gose paneli yogochora abakomishona abaye gochiase kiumbe kyo amarita yabaria babekwa ase gaseti ya serikali ngamo na kiome Linda Gaki, Professor Adams Olo, James Evans Misati, Nicodemus Kipchirchir Bore, Ambassador Kokemuri, Abande Ngamona Caroline Kituku, Tanui Andrew Kibokoech, Nelson Makanda na Vatuma Samani. Kubatakana nogochorwa gwa kiendabwo nigobona yabeire maisomo rebona amabaga yaba commissioner bali barweta bisi gochiare goicholigwa ekiombe gya IEBC nigo gyatigarite gitabwati yaba commissioner maga yaba commissioner bane bakoragwa no mukonyi bw'umunyakero bwa commission yeyo Julian Cherera goitigia emirimo magiga yo gotaigwana igoro y'amachibu yo mwaka wa 2022 magayaye chingaki chobokoreri bwa bakomishona bande batatu bakoragwa no munyakerugo wa Fura Chepkati chikaera kubwatakana nerishiko na igo kwerera kiombe kigotigara getabwati abakomishona ugotaba abisi gwe kiombe kyo nigo kwerere ugoteniwa kwimiroberi yobochori asinsemo unabono ase county ya Nyamira chigodi cha Nyamaiya amo neli ya Nyansiongo chibunge chia Magalini neli ya Banisa na boigo ya bongiga neli ya Uguncha yetabwati mujumbe kubwatakana no gochoro kwae Opiyo Wandanyi una omwasiri amo nere omoske William Ruto ase obwamo ne chibunge isato na boigo chigodi isano na ibere echichirobeire kwenekia obochori oboke chingaki okorosi bwa kiombe kyo koranya kaba nga waikiraniwe Aroni Ototo Nyaingiri Getembe TV. Gutigana nayo ekira obono ekirasi gia kianda gianyarire kwaga chose chiskuru nabo igo kero abarokigwa gose aboibore bagenderete kutwara amakongo ase omurobero yiga OCBC nigo bono esukuru ye secondary ya Magenge egotoka ibunge ya Machoge borabo ime county ya Kisii yanyarire kwerera egati yemichanderi aboibori abange bagwetera engaki yiga ya maonchoreria ime yeti skuru Brian Nyakundi orwa ase chinsemecho na umusakito nere wate oroboti rwa senchira erenkirano na rokobwatia Asa Marieta nkoroku Mofat Nyasende. I'm the senior teacher at school ya Magenge Secondary. I'm speaking this on behalf of our principal, Dr. Stella Mariera. Na ando korum na form 1 tanya go chama na tuanze school tuate form 2, form 2 and form 2, form 3 and form 4. E challenge na neringa tuwate virasi vire igo vire empty around the 7 classes vire gagutu. So there's what they were supplying initially abana ba keire, meaning their quantity that was supposed to be supplied equally will reduce. So everything is not doing very well. Kumechangia sana kwa mambo ya maendeleo katika shule yetu. Hatujafanya maendeleo sana kwa sababu form ones wakija, most of them being new, they pay school fees in time na wanamaliza, na inasaidia sana kuendeleza mipango ya shule. Lakini wakati hawapo inatupatia changamoto sana. Sa capitation kurwa school ya virego ego chereu na ande akorate michande mengi sana soko ranji program chia masomo ya abana batu batema. Oyo gukwana akoruku Lucas Maburi, principal ya Gikongo 2 Secondary School. Ase form 1 gutatoke school umwaka oyo ase nche buno monto gose bune principal ya school yeye tindo chibwate effect ende nene mono effect yero igera sabalimu balimu bali twaligete balenge be board gokonya balimu abandi bonse tubwate mumanyete nga balimu mbaisa chi school TSC tera lika balimu bonse mbaisa chi school abalimu mbara abate neni wegasi yakarabana mbaye bagosomi inere effect yabembe sana abalimu baito balenge chi school mbali bale gosomi bono ninka bale asengenje gasi yabo ya edete secondary asengenje tutabwati abana ba form 1 egento yokanda atebe twanyorire advantage ngia no we prepare buya aso mwaka oyo mugima
tochi to receive grade 10 students elinde nyole ntu abwate chidom buyeigo tonyole space yewe created twagaje chidom tokonyora chibesa nyole birasi to improve birasi biri bono bire mbuti elinde grade 10 bagocha banyole ne birasi mbuya bire. We have students ware JSS basumbugete. They really don't have classes. It really pains us so much. Ase eshidanda tebe bono iga ere nechi school cheto cha comprehensive school chibwate grade 9 nande chitaga chite birasi mapema elinde ba accommodate abana ba grade 9 chibwate tatiso ya balimu bagosomia abana aba especially in science subjects, even to some extent in languages, that is Kiswahili and English. Those subjects njibwate tatiso senja balimu bataisaini bagosomi in those comprehensive school. Mwancho morigereria negati yari tubwate nekira bono umurai wense agenderete kuboria ose chinjera chokobekamo abantu nabo igo kwenekia omorembe agigati yense ya Kenya nabo igo chinse cha Africa nabo igo tokorigereria omokonyi bumurai wense omogemi kidure kindiki nere nigo agenderete kuboria abantu banyare kwenekinga kubwate okubwaterana anene muno abakenya banyare kubwaterana iri kwenekio obokoreri ase chi county ime iye serikali ya ito ya gose serikali yense ya Kenya nuko murigereria nere omo oyore omo senator we county ya Kisii Muske Richard Mumwima Onyonga nere niga agendete kogikiria obotumeki obobe wechibesa ase serikali ekirabono agendete gotebanga chibesa chia bananchi nigo chigenderete gotumeka abobe nabo igo negati ya siasa ekero bono oyo kabiro mokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua nere agendereire konya gwaka eriogi gose konya koraga ebiara serikali eyiga ya bono na igati iya yande amange amangana aunari yechigosori nari agenderete wate komoncho morigereria naki ngokoboria agendere kobera ime ya Getembe television ekero asekero erinde onyare ko yenyorera ase inchera ere engikirano kegima nekero tokorigereria amangana gose igati yari atekire una bono kurwa rituko riegoro na mangana yo wichania akera obono konyoranga chama techinyinge niko chikoboria obokonyi gose amangana yo busagani bosaria obogenderete konekiwa ase chinsemo nabo igo obunereria ime yebinyoro ime yorogongo orwagusino kuboria waito chama techo chinyare konyora obone bwabo nabo igo bali baganeti obokonyi banyare konyora obokonyi korwase bali babwato wanchoku ya nabo igo abarai gonyo kubwate amate korochene bwato muchano na nembagenete korigia ogosirwa asencherende ose enchera mose yende nyara wesonani nabo igo kwene kinga kwanyarire koba okoboko na mangeta kwera nande ntogendere koko yaretera ekero ase ekero nekero bono nande ngotigana na yatikire nare gukonyorenga ritukeriga January chitariki 25 kero tokorigereria chisegi chiri chiabete igati ase gose ase obochori bwabete bumwaka bwechiri bubere na esano na ibere gose 2007 na post election violence iri anyarete kwenekiwa ekero obochori bwanyarete kwera ase omwaka bono bwechiri bubere na esano na isato gose 2008 nigo bono rituko iriga gose January 28 mwaka uyu 2008 bono ekiombe gose serikali ya Kenya yanyarete goitaba nabo igo gochakia bene kwenekinga chinkwana chiri gose chinkwana chiri chamanyekanete na National Dialogue and Reconciliation Process bono nigo cheigorete bene gose gochakiwa chitariki bunechiga umutinyo yoiga mutangani kigima mwaka wechiri bubere na isano na isato 2008 ayaiga gose kikiagerete chinkwane chiga chari gochakiwa chokoreta abantu amo nabo igo anene mono chinse cha Africa kwa ribaga weswana ni ase obochori bwense ya Kenya negati ya mabeari anyarete konekiwa kirobona abantu omubaro orenge omonene gose abantu chimi chinyinge banyarete gosiria amagimabo kubwatikana nichisegi echo chiaretetwe engaki eyo gose chianyarete kwenekiwa chingaki echo ekero bono chisiasa eyobogesaku siasa embe siasa yobosaria yanyarete kwenekiwa ase omwaka oyo nande bono
erio na gose eyunero siasa ya betembe nande nari omwaka bobochori obete omobeke gima aiga sense ya Kenya kurwa obochori boborai bwense bwachagete gose kurwa ense ya Kenya yanyarete kunyara wetenenera bono negati yebyombe bibiri byanyarete gutwara ribaga rinene rigokoene kinga omorembo ene kiwaste ense ya Kenya nekiombekeria kia United Nations kurwa aiga ase ense ya Africa ekero bono gose chinse cha Africa kira chanya to kwa ribaga na boiko chinse korwa gose chinse changombo na haro chetu ribaga inene rio kumoreka ense ya Kenya kwene kinga ekero obochori bogokorekana chinse na boiko byombe biri byo kurwanira obwene bwa mwanya bantu byanyare wesonani kwene kinga abantu basikirwe na boigo amabeta kwene kiwa engaki yobochori kyombekyo kia United Nations ekero kia wate omorikyo monene monyekanete muna Kofi Annan nero nyarete kwene kia chinkwane echo chachakire kigima erio kwene kinga omorembe oiraniwe asensi ya Kenya na boigo chisegi bunecho gose siasa chobo gesa kutichiri gochikogendereriwa ase amatuko avosio igo habarai ona barabo kuraiga ase ense yake ense ya ogose orgongorwa Africa na barabo mbeso ananete erio korigereria enchera yogokonya gose gosange birengerero byabo nense ya Kenya kwene kinga omorembe onyare kwene kigwa aiga na boigo abantu wetani achiri buchimisato nigo banyarete gotam gose goseri gwakorwa ase bamenyete kubwatekana nobogesa kobwo butindi bwanyarete kwene kiwa endira kobera ime ya Getembe Television erinde twanyara koinyorania amange igati yayo na yande amange ekirongorire ensemo eri ya SMS ritkoria rero nigo mubwate mumanyi oyagotebana good morning obaigwa agotebo oyo mumanyi korwa chinsemo chanyanchonori na zipora oye agotebana niga kubokia baiga ochoke machoka nyamori Mogadish onyoni William Mekenye riari mosioma omochokoro onyanchoka kiaka sam omosori bwegesusu na barigereria abonsi uyu mumanye akoteba korwa chinsemo chiri chanyanchonori nigo akoba bokia mwensi na inda akobaganiria mugendere utwara oborigereria obuya imeya omorobiriga wetwani ya Getembe na segeka egekere bosio tochie korigereria gose komorigera chigazeti cheritko riarero nere samiyenda igitaseni kiga kia Getembe Television gendera gutigara aroro irinde kwenyorera emeroberio chinsemo cha YouTube na Facebook no tore masemo gose live sengo koboria tobasagoska ekiagera ngoira na tore nere sam korigereria chigazeti Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Getembe Television ekionga kiamamogusi nachokiona ndo ndicho chacho kinachoendelea sonja esigino etabwatichisi scratch egoki asogochora satellite ya Zuku tonyorwa gura edecoder ne dish asechishilingi chiri bibire amagana 999 chuka gose asechishilingi eliwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyolere omutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene siginyo ito iyo ere entinguke gima iyo kubwata sagale aseligorirya mubuko kubwata chishiringi chiminye na 49 nabo okwenyolera Zuku Smart Package chishiringi chimisano nemo nabo okwenyolera Zuku Smart Plus Package na chishiringi eliweye muna 99 niko kwenyolera Zuku Classic Package nabo igo eliweye mu chimisano 99 asekira umutenyi enyolere Zuku Premium Package nyora mange yechigosolie chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili sio mpumbavu kama unavyonifikiria na sasa hivi nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela
chi series ne chi movie nuli series na wigo ne chi movie chigosoli chabana yani kid shows na tweva enyorere TV ya unampeya Mugetembe Television Network Channel 38 aseti package chiga okora kwenyorera Zuku Decoder tara asinsa mchiricha Geosol Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetra sechi namba 0739332468 gose na bugu tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asipara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetra senamba 0714067223 Wigo nabo okusanga munaintu gwetras chinamba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuku life got better. Getembe Television ekeonga kyamamugusi. Ine nubwatu musangerekano oligitiko genda asobwangu nigali egwikia bwangu nandebuya no oligitiko genda ne yamati yao asumuchunde egere ochikwegokya nabamati bao ine nubwate edate otegitiko genda kwa utarabo krega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egere o download app ya buki kroro osabe egali ende yonsi ekoire mpaka asoligitiko genda asirigulirigi ya kwetani golirinde lyonse abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisi Nyamira Kisumu Obabei Migori Kericho Nakuru Naivasha Nairobi nechinsemo chichietana ine buki nige kubwatania chiamate ebiro nabasani ase egeke. Getembe Television ekeonga kyamamugusi. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana anyolera obumanye nanene wichikose chemaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase ekosia Agriculture and Environment Studies ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician level 5 na level 6 Gitumela ase nsemo ya Community and Online Working imiheskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiragani byogotumeka ale nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigoto kwigelia Beauty Therapy nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirera moretu mwanu anyorere obumanyi obwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa Nyakinyanya Mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi chia kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwansi ere bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana wika Keroka tokumo konya osose program ya kusibisonyo tanya ku apply kubatakana no kwandika mwanafunzi osiko mwana ne background yaye igaso ogwanja ko ino abayibuli kumuranje tikanto tiga bana ababerenga tikatoba to kase school ete Keroka muleta sobwango ndo batana na accommodation injubwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli bache utokonya matukane mutu asamange na bogwaka esimgwetrase chinamba 0726588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye eli webekeri bagari lya asense yiga yokwerwanirira
Gitembe Television ekionga kia Mwamogusi. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse niko kwarwalire na gusalia endibo enyinge. Aha. You have what it takes to compete with the best of the best. Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Gitembe Television ekionga kia Mwamogusi. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusega sigire mechando aoya marwire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini ya kerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka chire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia alenayo obokoreri wanuga best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyiko yarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imeyumo chobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu ncha samarieta ngoro kwano ngaki ona arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo obogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininga konyoro obogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro obogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakiresini gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Gitembe Television ekionga kia Mwamogusi. Aye, nkuri yule obe umumanyi buo obogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yobogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli ya bali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi Keroka Sondo Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntimaru asamange nabukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya.
Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Ine nubwate emerega gose nuganetie emerega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chintingu chiokugora gose gokomboya tarera Buffertents. Buffertents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune emerega yawe yaikiranire boronge mbabwate ebirogo byogokomboya naende nkokora bare decorations ase emerega yonsi boigo nkorosia bare bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decorations ase binto au buna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurua senya gitaria nyangena ase bare roche gesonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurua chinsa ibere chia mambia goika 11 chia marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. 1, 2, 3, 4, 5. Makopio. Ene ngombo bwa. Kwani ni sanamu? Ntatengo tebi ga makopio. Engombe ye ga yaho. Entere yirulete. Ebine biyanda. Mama ke muntuma. Engombe ye nigo okochikwa betika siko ya tweru pakaba gumbangali. Bono ntatengo tebi ga. Kokokonya pitata. Ntatu minyoke immediately gale somo chito bosongo. Eduka nere gali ekorukunga Enokem Agropet. Enokem Agropet. Enokem Agropet Limited. Enokem Agropet. Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Oui. Kama lioko konyora immediate. Kwanza ligeli bino mogondo. Ligeli bono. No mogondo ligeli. Toko gendo ko no na lioko. Yoko siye kenyambi iga right direct. Mogondo ko be very clear. Enokem. Wanashughulika na ng'ombe ama na samba. Enokem Agropet. Ego tiri na kerege ntoke ko rukio pole mitata. Amangana ye chingo ko gotuka Enokem. Amangana ye chiombe Enokem. Eduka ya bene ne kabisa. Nige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira. Gali chogo no monto gotira Nyamira. Nsa. Kisi town chogo. Esikati ki. Aje bono konyora Enokem Agropet ase eduka ya bene ne mapema. Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga farikoni. Mapema oposti amaguta seli. Mapema nchirinditiyo. Aye koraiga sibengombe yo chiko chango kobe. Mapema sibengombe. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echo chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseligo lidia mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchora nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echora tumeke asoko beke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korua asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub ego babwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho musongo asebara yasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye
inye eyemo inye isano nebere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asilikolire nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabwe gukurose chi company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwe go n'ebintu bigutumikase e bathroom babwate chi kitchen sinks nabwe go n'chi tap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi kurwase chi company au asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya selikolire niko bagutuka ase nyombere manyakantabu na Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbe muchuyiga obusungo asamange naboko bakiresi bibwetera se chinamba cyabo 0703943972. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone, I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. For Training Institute, we have the intake in January and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you and welcome to Keroka. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege.
Karibu sana na inde omwancho murigereria kera bono turache kurigereria chigazeti chiri tukoria rero tore nere samienda aiga ase studio ase obwango mono nindo chaba bari chinsemo cha Facebook buna bono Isaya Nyongesa agoteba kurwa Bungoma County no areme yomorobere Rose Michiemo agoteba kurwa Nairobi Pipeline no mongne Del Monte na Habi Naftali Onyango Pilipili Hoho agoteba Timani twabokire watching Eric Osoro agoteba kurwa Arita Rokeumbu ako ndani Teresa agoteba Bwakire Matilda Amo kurwa Karatina Ogembo Peterson agoteba from Nyandarua County watching live Nyabera omogeni bwesiko agoteba kurwa Kiligoris Peter Omari kurwa Suguta Nyamache senior head girl agoteba present Andrew Matunda live from Nyamira town imea top 6 Salams Club Kenya David William agoteba Steve Mumanyi kurwa Jogo Kisii niko ndani mbia mono sana abo negati hiya bari banyare gotonyora ase chinsemo chire cha Facebook nabo ibo nabo kontonyora wetira ase namba yeito ya studio eri onyare gukwana 90 osonyara kwaria ni abandi abange me iyo moroberio Sam Yes. Bwakire Bia sana Matilda. Yes. Muntu nantebe tinga tokoboria omuntu nga bwagukire ugukirwa no muntu kuminyoka butuko Bari bako bagotaranga kero boko giera bono nga yonko abantu banura chinte rubutuko ose bago soka isiko kabere una bagateba ngoko igora ngoko tiga chinte rusko ngoko igora ntori ko igora gesieri kabere roteru ko soka isikeli ya kabere but anyway ayuna yense do you believe in him ndebira kin oborogi timanye tisinjonje nomboli tidana koramorogi nani nchaba timo manyeti never experienced of course okay in as much as abantu mbagendete goteba nchentara mumera timbo atimbo chando kukiro muntu kiro gene nemirimo ya yale ngochiore kanisa by the way me I do go to church nchenomo Adventista omokongo yes kwanya kora ingaki ngotwara murabara hisi kanisa yino ngotwara abarisia baro muntu bwate abadikon abadicones youth leaders yebano gochiabo ekero kulkerere gose ngaki chobo choli ngotwara bale musana no gosai kwanya koyune kanisa yino abantu nga umorisia getekero kendeta utigire goche kanisa singencharo usigo ekero gogete ebine bintu experience and they are there abantu ngwe mincha bare maybe esengencho batacho ruburai in one way or the other gose umuntu betana bare mincha batira ne kanisa so those things do happen ne bintu biro nande biro mate despite the fact nganga ndo ture kanisa don't forget gose twebanga we are still in our human form ntumwanya bantu yes abantu abareo oso busibwanya sai abatupungufu tubwate weakness chose pitogo chira kanisa nabano kwanyora nge kanisa yo mosegesidie kutoka ime ya itierio bonchari omo oyo rikorandi eri tukiri gatebe tabaza gotina korandi ona abantu nga abarahiye bakumana kwari gose kwari kubwatia maiya uyikubuna enchira abantu bakukwana boli negikuba kubuli ng'abantu nabo bakona barandeli bono maite chinga kechinto chinga twekire ne chomwalia like kumate it is biblical chinga kechinto tware no na ba nibo bulimo abantu mbe anje mono wekerekerengo kanisa tokwane keriyo mona nanda abantu paka abantu barwa this is not the first time lakini era nanda abantu na barwanete chintunda chinyinge ikobono egentonkero tutakagire tikibwente kurwa ase kanisa because igo tumaitenge kanisa igere gento asigite tokogenda kuru Sunday to Friday twaturara on problems abantu babwate birengererie bingi lakini on a Saturday go so na Sunday ngo kwende kanisa on Sunday go Friday of course for Muslims neri tukokwenda yani orete michando ya asenya sai at least yonyoro gotimoka none kwe birengereri uratimokie nkoro yao gwetera samatera gwetera sa gotebwa mangana maya tebanga nande kanisa naso kenda konyora chinkwana chimbe yani chitabwenereti you know that's what we expect from a church that
Iko bono rero mate ninchenti kanisa Horizon. Nkiutigire kanisa. If I feel like abantu abako ande kanisa abanyene, those leaders, they are not leading as well. I ask myself, these are the people who should guide us. Onye mbari go to guide, should I have a reason to go to church? Lakini togo tigo ande kanisa singinja bara vive kanisa. Bono ngorende bakora ndi onye kanisa go se station ke bwate ebi amangana kongusana na andi korochinga na bitago goki na bogo chinjo kende kanisa b onye watigire go se kwarole teriko ko yende kwangere options na bongo kwenda go se b. But at the end of the day, let me ask you, abantu abarisi agaba rutanire chingundi baramanire mambenga kiago tena wosiari what nkiagote lero mbanarite bago korabo nande benda batena sinagogi baranderia abantu ngabono ende kubago tebanga ngakwarusi wese kitabu kie kanisa. It is very possible anyway. Kurusi wese kitabu kie kanisa dabenzi aikire go mangana akongire one kanisa tumaitinga what is the picture we are portraying is kali. Indeed it is very sad nigenteke besana okuno kosarerie kanisa yeri tabantu mbaro bago chakunganya kuri kanisa yi na bari bago chambago tsingi obusuku abantu mbari bakomenye kanisa singinjo baire birogo imeye kanisa echo bago okonyaranga onye karu molise se kurusuwe kero ke kyago chinje kanisa narare bari abantu ngotiga because of ngabono mpaka amangana yoboraya amangana yichibesa so ire kanisa kabisa bantu bakorwanira supremacy ende tokorire chinse mochinde iya mantenero omugako yomo oyo nyara tukugwa kuru mutego murugia gatama no mwana ukomorera ningi ingira nyara gukwanira awete kuru mutego akaboneka egetekyo mogongo atagitobo wene lakini ngomana rwate miaka 13 tari kogenda tari konyara kwenda skuru asinjiri nkerano ikiagera nero kolinda ise Matete, let me tell you abaibori n'abantu bamana sana na kerobo bwata bonsi you take care of them abaibori bao baro bonsi gose na aboyomo nubwenete ko barinda sana esengencho n'abantu bamana sana abantu abange normally bako realizing abaibori n'abamana kero maybe oyo machiri gose bachire anto baro kero bare abaibori bare moyo they don't take care of them esengencha ndake because of some reasons bataidigwe chanda mo lakini abantu baria batabugati they can tell you obija bumuibori na kia basongo bata batenga you will know the value of something until you lose it tokumanyo obe ya paka gotera nkora umuntu bakekerachi paka kerachire nari kumanyanga umuntu oyo kumbe na aborenga omulevi na aborenge bunarenge no muntu mana orenge so I can say nga umwana oyo uno bwanchani obonene abwate nande no mwiseketaro maita baiseketara associated to their fathers akire mono buchukwa iboli mwako oyo bunegete kyo mo anaka oyo no mwana omunyaruka timanyanga nkucharo nyara wesibi na kiyako nyara go play a role chiri choko bango mogako ya bonona are bono ko iboli nga enganera iganeye ngaki umusubati wekera achita kanyomo ngao na kiarengereti ko setabwati no nyoko ego sawocha sumano oyo omunyaruka maita bono matilda abantu mbara batabwati mabera let me tell you ubwanjani bwakere squeeze nano bwo muiburu cyo mwana ngwakere nona abana kuchya bayiboli ngo kyabo kuchi yakogera to wanja mwano abantu kai abantu bono iga ensi yakongire bono njige ntonare kweboli ngelinga ki unabona kweboli na chana bonare kweboli ngaki ngaki woso mungwano yakare wesibi na kyakare kwenda gwekonya ngaki akweboyi numwana oyo munyaruka na kibamenyete nyombe maite kero gwachire chiro gwatemwa kichore suti yawo gokoraga alikira abantu bakore nyangi na kibago tebranga asamarwire na asafingia yani nebo mugoko netabo mugoko asobia na asoboro asoboro na asomogoko and all those so almost what yoyo indeed taribija igokoroka nanga tanjete muntu yo maybe ga mwanjite liria renge bia na kingora tebranga ki rero Matilda ngancho muntu gusabwa ata maisa maya what if mambia maisa ya abamake anya na mwanjite karamanene osonya na mwanjite karamake what if abamanene will I still love that person what if kwanchiro muntu kabwa tamato mambio chiro cyabo akiru
negento umatayo abutokiri, will you still love that person? Komote inabongo anchite na wanyo tubugatie matayo. Wati bwachiru chabo squeezy obora mani gorobore. Wanje to mondo kabwata amaboronzi. Kakonde ko chiabwe piki nchiacha. They are good. But then chibwata casualties obone kiramago. Will you still love that person? So noena bantu baria bataraba people. Kero gochoro mondo gochora. Tiakuligirio mondo gosene kin. Ikuligirio mondo. How? Igo ningio takete goteya. Ike ntunta toteya bantu ngiringa ki. Of course. Ligirio mondo nga kinga will that person stand with you? Never sama kongo. Never sama. Bantu bara bago sherekea. Have you ever seen people iliyo whatever? Na bere ine kawaida kero bwate bitoki ore na bakani. Kero ore bia. Lakini iliyo tabwatiga. Everybody runs away. Look at even your friends. Njenta to select friends. Who are those friends? Bachete inga kiri you needed help. Those when you know you say or you know musanion. Mondo kioria tilikuwa bwata mabe. Ubona bana basa. Tiliore broke pio tabwati kende. Lakini umuntu kwa maganyoranga. Ereno wango tarerete. But arochinga there's something in it. You know people fail to sing what are the shortcut solutions. Chichinse chiga. Lakini mbata ite koranga ki umuntu naro kuligereri chinse chitabwati kende bi. Lakini kwa renjero umuntu yaba ebangete njira echogete njirare. Oranga gochibusia umuntu oyo. Umuntu no muya. That's what I can advise people by the way. Digeri umuntu ngaki gochibusia. Kerara benare bia. Lakini abande mbali goyakora. Abande na basacha na ndio tubate abande mbali go pretend. Tusiweke wasichana peke yao. Wasichana tusiweke sana like wanaepa mtu asipokuwa na pesa. Aba sacha na barabu mbaro. We are men also. Kerato lilitore broke na bonya ngomonta na bago tenenera e partner yam. Lakini richi basa chachire nera obe multi purpose. So we have a problem all of us, but for me what I can tell people choose your mondo oria even your lowest moment. Ria abande batagotagiti era na ria gotagiti even more. Ndio mwana sana. Kwa bune kira magoro na baada kubono muswati. Ngobono nari go appeal if there is a way umungwano yarabaga konyeke especially SM is very basic. Umwana ya ende school na yaracha gwa konya ma. Yes. Kero to kurigire ya aiga ase chigazeti charero tupate ya Daily Nation Taifa Leo ni gazeti ya People Daily. Sam, gazeti nere bwate ase. Gambate gazeti ya The Standard, the Bold's newspaper, the Kenya's Bold newspaper. Ya Daily Nation asobwango mono ekoteba race against time ringa nari mwamo ngabono ni kwanere kiombe kiri kia IEBC bosio kose ekerobo chori bori bo mwaka 2027 ugosobo chori bori bosio fotarachi ko babone kiombe kia IEBC kiaratheire gika ekerobo no bande egati ya bari barenga ba commissioner ime kiombe ke banarete gwetigemeremo abande bakaritaya ngabono nigo kiabeire gitabwati abantu kose chief commissioner aiga since ya Kenya kuri ndiri tukore igoro murayo wense na nyarete kuba tukamarieta kianda ya abantu bari barachi gochora ba commissioner gusubona akabikamo etimu irachi konyara gukora obochori bwa commissioner ese gote banga inse yemitinye tatere bose bono ekiombe kia IEBC kichigotwara commissioners erinde ke ariganie kegima ase obochori bumwaka bwechiri bubere 2025 nebwate ebicha yae ibicha yegati yabari amarieta bwabo tugetu unabono misiko kimuli Miss Linda Gaki James Evans Misati, Nicodemus Kipchirchir Bore, Nelson Makanda, Professor Adam Solo na Tanui Andrew Kipkoech na ewate egati yabo bari bachore tu mugano yu igora se gazeti ya Daily Nation page ya 4 ni ya 5 ekiregote bana race against time for electoral body elections commission has already missed some key timelines ebintu mbire kiombe kiri kia bonente ko bage kumorekera moite miaka 5
ikiombe kiringo bakiringa no nyobo chori mbogendereti konya roringa mbagendereti kwebange bintu mbire bikonya kurigirirwa ase ikiombe kya IEBC Una bo bono kwerende chi constituency nchiro chitabwati abajumbe yeah by elections because chimanda of gukora IEBC tayo oyo chore tuko chikoba tenenerie wa mangana petroleum uyo kwa Opiyo Wandayi igari ese simo cha Ugunja bawati mobunge aba MC unaona nyama ya ward ochore tuga atabatige kagasira imagine they don't have a wikira rere alafu ntobwate abange there was a by election that was recalled kuchira chinsa mocha Northeastern hajawahi fanyika John Mbadi of course never got nominated there is a vacancy still here nkwaraga iga nonye nani ntuka Kisii County although muntu bwato mo deputy governor rendo nyarako bagago idhinisho but at the end of the day by election inchiro chitakorekana what if something happens in this country again go involve amangana election so we need to have IEBC in place yakorekine kiombe kia maana neta mataringa no gochorwika chimbebe bado nko revise bari the revise alafu amangana yokuri kia bando chikura toroji it is their democratic right yori kia bando chikura egere banyara ko bago participate yase amangana yo bachori so we need IEBC in place but we thank God at least yo moraibense they speed up the process egere bintu bindi binyara ko bigo ikirani amangana na manga IEBC yakora apart from bachori week yes EPG ya kabere Daily Nation hota thinning payslips dampen civil servants ka ownership dreams ngabona kire mishare gendete konya kumigwa kigima igasinse ya Kenya abantu abange bono gusaba kuri mirimo abange basinyiro ko ikirania chindoto chabo cyo kubora chigari kiro kurye rero chibesa guse deductions chiko base mishara ni go chiri goro muno mushara mutigara noro tugo izana no nyokuragirire family ko bono kugora chigari ne abeko ba akongo nande page ya gatano narimo ngokwanirire nga deputy president pushes for talks in governance and the control of budget bursaries deadlock. Omo konyi bomrai wense ni gobono aganetie kegima kwene kinga omo controller of budget nyaka Margaret Nyakango onyare gukora egikaro subanyare gukora kuigwana na bagavana. Onyorete enkwane yo goseri ukorire anyara tukorikanga abagavana bono tibabone tukonyara kwae wachibesa cyo kubatu kapana chibasari cyase chiskuru ngane yo karete ngusana no korende professor Kithure Kindiki uyoro mukonyi bo murai wense nigagoteba nigaganetie abantu ababiri banyare guchama abagavana na boigo umo controller budget tigante abega matilda na natshere senginje chinsa na inche na bonta edo kubwatisia umurobere bwo kubeka ebasari yeyo tinkagireti let me ask you twatwara mugabana we basari twatwara mu jumbo we basari twatwara mu women report we basari for what ekebasi yabe ko kaganje kemo abana baye is there any problem tumatenge kentekene kya amangana basaris because some these are just looting kiro muntu na wate kirengere kya because even at the county level kuna watu walikuwa abantu mbari bago benefit se abana mbari banyara ko abakonyora chibasari se chigavana wana umetekera chitaiyo aba chiricha CDF chirojana ko chikobwa tuko chiricha ababunge lakini bono chiricha abagavana nchikobora unless eba chikomenta chivesa chirichikura CDF nainde inche for me what I can say tiyato tuareke ganche kemo ekeganje kemo gekwena na una bantu bota help that gives universities and whatever tutu areke ganje kemo kemanya ninge kine ya bursaries abana bonse onye neke ganje kya gusi kye bursary we are financing the same school fees through abantu abange for what reasons chibesa cyanya gusira no manyete nga abana siasa farabu bakakiro montero nene mono bali bakonda vai karanse bunge bakabatembe kwirwanira na bagavana na farabu batagite cyabo kosuka hosipeji yagatana na kabere egukwana mangana yo murai wense asige karokeri usukumira na kuri banyara tekonyora na ritkorigoro na barai bense kurwa chinse imeyoro gongorwa Africa efekote bana African presidents outline a plan for the Africa we want ngana kibatagete rogongorwa Africa robe bicha kibono batagete nse kose Africa enyare gotwara na epeji yakatana gatete gote bana Gachagua will scrap the housing levy
deputy oyo kabiro mokonyi bo murai wense Rigathi Gachagua era ni gagoteba bono ni gari getie gose ni gobona gochikobwatesia abakenya kwene kinga amang'ana yewe kona chochi besa chinyomba chirigori ke gose rense omoroberi oyo bwa serikali ng'a onyare gotuguterware buna twateba obeire gose buna okorateba obeire nere opposition leader nero tari gukira ine page ya gatano na gatatu na inde nebwate iga gokwana amang'ana animal health ekero bono ng'a oyo gochikorosi chanjo erie gochigoswa ase tugo kobwatekana nomoroberi oria bwa omorai wense niga gotebana etugo yaino teri gochigokwa gose teri gochigotwara mochano kobwatekana na chanjo iyo arachikorosi mete na bengo omonyagitari nabagokweria gakogotebi naki riogeri ndibwati omochano eri neriri kogokonya obwene lakini mbari gokwanera side effects gose nande ningi kiragere babetereria abakenya gotwara etugo yabo kobetwa chisindani echo yo ndoche ng'a narara amang'ana amanene iga ase egazeti iga ya Daily Nation eritukoria rero tokwenda ase Standard ndoche gaiga bare knuckled iyo nere ring'ana rimwamo gaiga ase page former deputy president Rigathi Gachagua discussing attack on President Ruto as he claimed he presides over corruption at the State House and the new coalition. Okay, iyo ringo mokonyi bw'omurai bwense okorokwa nere Rigathi Gachagua iko nagendete korokia okwamiriria kwa nigo chia serikali nankorate obutambe bonega nere the chief opposition leader tugate omerera amagunjara and much as let me tell you people are underrating Gachagua sana bagotebanga maybe after bete page tibonta bwati say mulima si kitu ya kukimbilia bona iga nabwate say sometimes ibintu mbiro orakore bikobeke over relevant. So I'm telling you nga Rais William Ruto bado nabwate ekibaruke kongwa se chinse mochiri cha Mount Kenya igo as long as umurai omokonyi bumurai wense orengo aro n'abantu bande I think bado nabwate getiro kidogo buna bono nkwaroche agakiti kuri goro mbare ngamo babo Kalonzo Musyoka babo Jeremiah Kioni Martha Karua mbaye chamo igo meaning nga they are planning ibona ni chinga kichia siasa mwako yonko ene kitore siasa chinyinge ya chakire kigima abakonyoro mugano yue ase ewekeranu iga ase page ya gatano narimo togo skabosio ase page ya kabere witnesses conflicts evidence gaps expose fault lines in Wanjiru case monyerete oyo murenge omumnyoki Samuel Wanjiru oyo nya to ba osira senjira yo butukanu bana bagotabanga nonyene footage ya CCTV teyo okoranga teyo kirori mbayo igo bono ekinikyo ngegendrete konya kurigere gugaria egere anyara kubuga konyoro bwene bwaye ase ekinikyo mama mwabondo chega yebicha mama mwabono ale egere banyara kubuga konyoro bwene nagaika abarai bagendete abantu amine abanyanyimbo bali bobotuki bagendete korogo botuki sana ase page ya kane Maina Njenga has returned power past the ghost and the mountain to unite bona iga chinse mo siasa cha Mount Kenya cha bwatrinse mnomaete former mungiki leader yokorwa nere Maina Njenga nara kanite gari asomukutano boyo rengi wo boswati gose umurugi koyorengo mokonyi bumurai bense Madam Dorcas Rigathi Maina Njenga kerai chagaria umukutano na buranya ariko baga gutwara chishida igobona karo Mount Kenya gose Maina Njenga irende nabo expecting umulima bado no bwate emechana nando mulimo maide nabongo mu sekonde bwensi munyakieni kero monto kero mosacha no ari yereti no basanerete natumeke umuso bati munyakieni gara abantu barore that picture ona kero monto no ari yereti umulima esengencho no re rich no bwate kieni yechikura numbers bona kero monto no ari yereti toko skobosio sinchira ya bwango mono ba okoranga ekiyombengero kiareko ene kia obosari kidogo gegoro kwanga mungiki ndoche ke bagatabanga bono okoranga na bakira irane esingencho ya siasero igo bono nabaira nyarikanenga nkoira nakire according to the page ya gatano. Those kabosio Gachagua and Kalonzo vow to make Ruto one-term president. Unanachi kagote binga umugano yue no renge galia ase pejentangani aso
asoko ya chuta kurende kirota ito konyora asobo ikiran ndo cheka ke bicha ya paka senator nyonka noare Wiper leader Kalonzo Musyoka ndo cheka igari Rigathi Gachagua president gose the former deputy president Rigathi Gachagua alafu nimboche no yondo kurkwanga nere Kalonzo Musyoka no bara obata ito ko make sure nga nkome kare umurai bense yani abo muntu wentunda ya moyoka baka kiyo fasu malala igo abantu abakaro bakirega siasa bono naligo chiko twara omunguso asomwako yoiga ikora bona abantu nkuwe banga bari kero muntu ne nyumba ya bako nyakorige no bakoro si opposition rentingo kero muntu bono nyumba mwaya kunya kobeka oda akunya korosi mwaya gabo alafu Eastern DRC on edge igoro buna gwana kya mu kutana na oro kan tebe chinse cha Africa and I think for me it's a good move when we are seeing abara events ba Africa ba go chama banga amonchore na ro totagete and it becomes a good gesture na ande na ro change ba motogete mu events o Kenya Dr. William Ruto for having a plan yokoreta manga na Africa na ende tikango tai Matilda you know William Ruto no muntu we bangete sana koranga. Apart from Kenya, he wants also to take the leadership. Image Africa. Igobono, kera korangalia baraibacha, and bate banga resolutions. Yesterday I looked into Moganoye, and I can tell nga to take it to Argosene Court Africa. You know, we solely depend on ICC. And the ICC, to be honest, ngo target here sana the African countries. Whereby ngo takabale ko tosona lakini bono kera to cha kutura maybe a court Africa yobo mu Africa then it becomes something that becomes a unifying factor asaba Africa bonsi na intoko ranga bono kero toko nya kutishirunga bantu nguru bare kurwa ase chinsemo chiri cha World Health na ndu na batoko tabanga let us come and form Africa we have potential Kendo tubwate kenge no bukurumi tubwate ubonge no botaka tari obotaka intu togwetakera esengencho we have raw materials Africa tubwate raw materials anya na amafuta chinze yirenga chibwata amafuta in Africa we have amafuta Djibouti we have amafuta Tripoli ngaki ese ya Muammar Gaddafi ngaki koro Tripoli no capital city ya Muammar Gaddafi yo nyarta ko bago se nkonyorande ntu abwate nsebune wata mafuta South Sudan has Libya has mafuta Nigeria has mafuta nge tutabwate onye ne China Africa abakoruzi we have everything it's only that again to chande the root cause of emechando ya Africa no butaka bwito we don't know how to utilize resources chitu again to kende no bokurumi chibesa chikwarase abantu bakero kwara if we treat you bokurumi I think we are good to go asinginchoye biro singinche biro I think twakorere gabo inararenga manene ase okay Matiang'i will lose badly if he contests against Ruto in 2027 with his opinion so yakurkunga Mr. Mbugua an MCA in Mutwini ward na reno opinion yai because bona gane kagerenga umuntu bona go at a good chance yokurwe competition cha somurai bwen so bona William Ruto no murai Matiang'i yorenge omo minister mukuru somo waziri mukuru Matiang'i igo siasa buna bona chigane to kubata ansasoro ngorwa gusi igo nga anara yuare amanene asinga seti ya the standard lakini karota itakuwa nyora sonjira yobo ikiran nyora ngaseti yao egero nyara ko nyora yonsi asobo ikiran ni gazeti ya Taifa Leo egoteba egokwandra mangana yekiombe kia IEBC egoteba na filimbi ya mwaka 2027 yalia igukwanira muna bono umurai bwenseri tukurigora nyarete ko taja gose kukwana kwena na marieta ya bari kianda barachi gochora aba commissioner ase ekiombe kyo no bwate bicha yabo ekero ogoika omo chief justice nere araroro ekero ekendete kukwana ekiombe kyo kia IEBC na bwego nebwate okuboria igese goteba na ekero kindi gikareke go murai bwensarangirete gocha ase amagacho a state house kia barai be chinse imeyoro wa Africa nenjere moyo kora bienjera erinde omosikera Raila Odinga chikonyorere kirogo keri kibonya kirogo wa African Union na bwa gazeti ye kuboria na nebwate aiga amangana siasa ekero nande ebwata mangana yoborendi naro aiga siasa goteba kindiki magavana Nyakang'o wasake mwafaka wa basari kindi
lakini kere na kuboria gavana banyara gukoro kuigwana igoro ya mang'ana yeche basari na Dr. Margaret Nyakango maabusu wa epa jela askari wakiwa mpirani abanya nyimbo gusaba rendi ase jela nigo bachite kugocha umupira sasa gotebana walienda kutazama mechi ya Real Madrid kwenye runinga abasi bagatamba bagakambara anyway wana maite umupira epeji ya gatano gazeti ya Taifa Leo nere bwate ngane yo asa onto bari banjete enkoyo umupira bwenkoyo na uba ba correlate we can relate anyway tamente wana wakatika ni kama paka akitawala paka akiondoka panya utawala ndo togotiga basi bobo kana ndemba mama itenga aba nyagite ekero onyege mukeroro baka basoke ne bota mangana mangega timeti osenki kwara kwandira igoro yedondo asensemo yedondo matete tigaterero ndakwira chinsemo chia agreri gaiga chinsemo chia kijakazi aliyefutwa bila kulipwa atuma paka kwa familia ya bosi. Nyobo no borogi. Omo sikebwe kasiro gukora emirimo. Ekero anyorete ngatari gwakano. Akagenda agatume kimoni guchira se bosi yae, etajiri yae. Singe mbo mwaka netichibesa. Abantu kerwa. Sise moshi amalindi. No umugano uyu okorwa. Boro tigato nda sakuru nga kamureute, kamureuto sotik iganga adai mabeste wa ushago wa mfyonza hela nyingi kupitia hafla ya Harambee umaiteka ikagusi not gusi actually andons kero bwata chipesa is when you have a value kera nali bantu bakoranga no bwate value chigo kubora you never have a value bono mjamo yakoranga akarukorwe jiji renda bwata chipesa chia iga bwata chipesa ntobwato muchango gaiga bakamurangirize michango bagakataka kwenda kanisa kwenda kanisa rikoro muchango ru mweshimiwa wachire yes kwakora kera bara ibatene kero umuntu agutaka nonya marandi takogendera onyo murayoso ntobwati gentogete ntobwati mweshimiwa maite ntobwati kwe nonye kero kwarure buna bone tauni no rubosonga yogende kinyoro gende kanisa umuchango naboko bantu bagukurigiririra injerende ngaki ayenonga gaigai turigereri gose tokonye njiragite bono mungwana uyo tanya ko baka guika ushago gari aseke kigetambe bona kanyara ko baka guika ku arwete ku chinse mu cha Nairobi bono rende mwote nyama ndobwati akende akaruchi besa paka ukanyara nga urabokyo utakaire pi iga bono mjamoyo akanyara ko ba kako gechi kusana gekoreke kamugecha kerochi besa chiara akanyora bona akanyonga abasani bari bamutamira lakini usembu yawo konya kiro korangeri basomo changa lakini konya gwikirekere ngoma tete yango tabiga neba go konya konya ta certain point to konya yo tigare bosa nando ganyo bokonyi isengi njokwara konya ati to besa wanja go boboya no waigo anyway ine ndondo yeri tuko kero kwa rure nkaga iga kwebanga nibuna kero kwa chireka kwa bogori go so bwa se to 5000 ka bantu nkenken konya gokuba lakini rende to watu an extent nando chago twakara jisimngane afeota ketwira nebo chaga lakini njendo che uko rumbia ekero ukoru the more you give nario konya ore bingi asana ukuru paka gwetani gotwenda kwegembera ngote getukuru nae bono gwachira ukuru lakini abantu ukora deina ndenga abantu bari be kenyoro kero monta rule isiko gosata menyetie kenyoro asa mutuka mangitari ngane bitoki biraro abokonyoro monto kwarura iga gosekero gene skuru kware boko genda kwanyoro muchango nororo kwanyoro kwari kiru ase list ya abantu bari bawo baba gene vesiko itukeri kwanyoro tubwati nonye nemia nabe kunyareka is very possible because Kenya bono nenkongwake ego bono no embaria mate kare mate na kabugire nk'abantu bakuru na rubo bwachibese muntu ne bwansi okuru bado wikira bone abantu bawate mentality when I went to Nairobi I testified and said ngaria obugimanobo Nairobi is hard let me tell you was any town aseka ni tichibese on a daily basis yekero bwo bwendere na kamusana umwancho murigereria asengencho yebiro no tware gwikira gabo erinde tuchuko mwarigane mugenerito ubweritko oriarero sam tutarakora
Time inki kware commenta. Ncheke ntonda tebe. As we are looking for a way yokonya koreta ense in order ya Kenya. Again tokira na kwa nere tangani nataka go imiza. If there's a possible way to avoid ya mangana yokonya gutwara chi outlet yechi basi nyingi in the name of a bursary. We have one kitty ye bursary because abantu abana bago konyeka. Tutabenga tuabekira chi billion gete chi besa segete. Chiko konya abana bagusi bonsi. It is very possible. Unatoa the help. Very possible. Egere to teach emeguye chi besa chi to kunya kosoka. Again tokene getting a key. Aba gusi let us not be so excited. Bantu bari so excited Matiang'i. Igoro ya Dr. Fred Matiang'i. Dr. Fred Matiang'i. Na ndio sekurigeriti for the first time kurunjengi vorunjena ngenga kichaba cha I was very small then. Tuatware gusi echanga mugete in politics. Bata etokoreta their house in order. Nande batangazi. Rumetekero kene no nyomo bisa. Ekero omu kwanire mono na bumu nali omu bisa no nyene era komanya ngagia gocha ko batake. Ngagia ko batake. Let us not be so excited. Tia toire ngora. Torenga which are the best ways strategies na hindu tokubeka our house in order. We need our house. Tani lazima batangaze. Tani lazima batangaze na litokoroka na bono nga nkoke. Maide bono kero gutangaza okonya gukura na rio munda ngaibono ngo gwakira. Ni ga baikeire merobiri yabo. Gekogera. Yaikirekera ngo kenga. Togo ikabono mburambaro bago chiko kwanga. Mbaro bago chiko guhancherana. Bono maito mubisa gocha yasa bangire. Araba rusio abaongorio bono keragocha igagocha kechogete acha kegotorana na bali barime. So let us not be so excited to irichinga kichito torenga what is the best for our community. We need a lot into when tebing na into we need to be respected egerenga tonyara ko batoko konya kegento kende na gukora pipipe Matilda niche salamu chiaba tegereri baito ko sabarigeri baito bagatembe TV na Boyge FM tinguche na bebe sengencho no nkopera ali sana inuna abantu abaya inuna chishujaa chito we don't need mashujaa day to celebrate you every day we celebrate you inuna mashujaa ito barimo kuira chinga kichinu mwali SMS barimo kuira chinga kichinu mwaturigereria inuna mashujaa ito na handa kendra ko kokera Getembe TV. Mbia mono sana omwancho murigereria singinje biro tokagenda ase omutimoko erio tuchukwira na gukwanira amangana ayobo cheno kira togenderete ose omutinyo yega omutangani kigema kira togenderete kumurikira amangana ari akansa ayoro iboro ase bono ni gongo uborio gendere gutigara ime iyo muroberio yega ekiagera onye kubwate okomanya gose kubwate nchirende oranyara gusange kenengera gochaika ase studio to basagoska oboroire wa kansa ayoro iboro noire egati yabasubati baito irinde kirongo kuboria onyare ko chamo tubwaterane konekinga abantu bamanyire abantu banyorire gusaba nyaruka bake banyorire chanjo erie bwenerete nabo igonjera ki toranyare komenya oboroiro boiga tokobokora igo tobasagoska. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Coming soon on Getembe Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta ke tomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwate tariso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jesse in the compound his
Hai nyanchama. Kwani ndagire yukuri? Minto gaika. Eya nyoko na iso. Joy. Kamjesh, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini wakituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha uko bole yanta kama. Nancho nyome. Mche. Ya. Tena bunole. Simama hivyo venye uko hivyo. Beko moro yuse. Joy. Speak. Nyanchama. Coming soon on Gatemba Television. Ekionga Kimamogusi. Gatemba Television. Ekionga Kimamogusi. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Gatemba Television, Ekionga Kimamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono bao kwarigania ayumureme chinga kichiga chiri simeka ochebwe nyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugori ya kegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosegeru wabo oronene kegema rore jogo angene skuru yoboroso ya jogo primary bakirasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kinya igasariao asokugura ubuyo ni chimbusuro chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Gatemba Television, Ekionga Kimamogusi. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes?
Auditions are open for Kenya Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Unachokiona ndo ndicho hicho kinachoendelea. Sonja esigino etabwatichi scratch egoki asogochora satellite ya Zuku tonyorwa gura edecoder ne dish asechishilingi chiri wibire amagana kenda na mirongo kenda na kenda chuka gose asechishilingi eliwiyemo amagana emirongo kenda na kenda ase abateja abaye enyolere omutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene sigino ito iyo ere entinguke gima iyo kubwata sagale aseligolia mubuko kubwata chishilingi chiminye na mirongo ene na kenda nabo okwenyolera Zuku Smart Package chishilingi chimisano nemo nabo okwenyolera Zuku Smart Plus Package na chishilingi eliweye muna mirongo kenda na kenda niko okwenyolera Zuku Classic Package nabo igo eliweye mu chimisano na mirongo ene na kenda asekera umutenyi enyolere Zuku Premium Package. Nyora mange yechigosoli chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa hivi nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Niko chukua series nechi movie nuli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani kid shows na tweva enyolere TV ya unampeya Mugetembe Television Network Channel 38 asechi package chiga okogora kwenyolera Zuku decoder tara asinsa mchiricha Geosol Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetra sechi namba 0739332468 gose na bugo tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asipara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetra sechi namba 0714067223 Wigo nabo okusanga munentu wetrust namba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuku life got better. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Ine nubwatu musangerekano uligetiko genda asobwangu nigali egwikia bwangu nandebuya no uligetiko genda ne yamati yao asumuchunde egere ochikwegokya nabamati bao ine nubwate 88 utegetiko genda kwa utarabo krega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egere o download app ya buki kuroro osabe egali ende yonsi ekoire mpaka asoligetiko genda asirigulirigi ya kwetani golirinde lyonse abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisi, Nyamira, Kisumu, Omabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi nechinsemo chichietana ine buki nige kubwatania chiamate ebiro. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana anyolera obumanyi nanene w'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elyo aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono eliaya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician Level 5 na Level 6 Gitume Lab ase nsema ya Community and Online Working imiyeskuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibyo gotumeka ari nayo kubundisa
tole e course ya version design asetobatiche mashini chekerero nkwayigeria bale boigo business studies na entrepreneurship ase chinsamo cha cosmetology nigo tokwigeria beauty therapy nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obunge boigo ntubwate course ya mechanical and automotive engineering ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi obwiga egekugera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate course kya kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa kutanga kwansi ile bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana wika Keroka tokumo konya oswase program ya kusibisonye tanya alikuwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja koino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana ababerenga tigatoba to kasi school ete Keroka mureta sobwango ndo batana na accommodation injibwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli mbaje utokonya matukali mutu asamange na bogwaka esimgwe transit number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye ili wibekiri bagari lya asensiga yokwerwanirira Getemba Television ekionga kiamamogusi ochakira chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuke miyomo chobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kise Kisumu nchasa marieta nkoro kwanongaki ona arwareta marwa irara amange nkagenda chinya gitari yao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashughulikerwa nkabango chakira rituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroya nda manga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi ni gwetera seti namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Getemba Television ekionga kiamamogusi Yeah, nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa bua RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigepige nkwegeli abali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntimaru asamange na bukubakira esini ase chinamba 0725659500
0705 gose 0759100009 Boigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwate emeyega gose noganeti emeyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chintingu chiokugora gose gokomboya tarera Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune emeyega yawe ya ikaranire boronge mbabwate ebirogo byogokomboya naende ngokora bare decorations ase emeyega yonsi boigo nkorosia bare ebinto binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decoration sase binto au abuna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurua senya gitaria nyangena ase barero chege sonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurua chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Marogoba. Asa mange bakere simia se namba 07292264 Television ekeonga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 Makopio. Ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio. Engombe je ga yaho. Entere yirulete ebine biyanda. Mama ke buntuma. Engombe je nigo okochikwa betika siko ya tweru pakaba gumbangali. Bono ntatengo tebi ga kokokonya pitata. Ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo. Eduka nere gali ekorukunga Enokem Agropet. Enokem Agropet. Enokem Agropet Limited. Enokem Agropet. Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Oui. Kama lioko konyora immediate. Kwanza ligeli no mogondo. Ligeli bono. No mogondo ligeli. Toko kendo ko nona malioko. Yoko sibye kenyambi iga right direct. Mogondo ko be very clear. Enokem. Wanashughulika na ng'ombe ama na samba. Enokem Agropet. Ego tiri na kerege ntoke ko rukukio pole mitata. Amangana je chingo ko gotuka Enokem. Amangana je chiombe Enokem. Eduka ya bene ne kabisa. Nige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira. Gali chogo no monto gotira Nyamira. Nsa. Hizi town chogo. Esikati kiri. Aje bono konyora Enokem Agropet ase eduka ya bene ne mapema. Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga falikoni. Mapema oposti amagutazeli. Mapema nchirinditiyo. Aye koraiga sibengombe yo chiko chango kobe. Mapema sibengombe. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone bintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures aseli golidia mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchura nebuno kokanya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee